La luna enfermó de anemia la juventud del paisaje. Se durmieron los caminos en su cansancio de lacre, y un concilio de cigarras con su canto inoxidable perfora por los talones la mansedumbre del aire. Rendidos por el silencio se doblegan los ramajes. La savia trepa en sordina sus verdes funiculares y fustigando la inercia con desdén inapelable se crucifica la tierra en los puntos cardinales. Descalzo vaga el reposo sobre la alfombra del valle. Cuando un insecto se mueve, escandaliza al boscaje. Para tocar el rocío la noche consiguió guantes y el perfume de las rosas pisa en puntillas el aire. Todo converge sumiso a la anquilosis reinante. Está amordazado el nido y el rumor de los panales. Solamente en mi cerebro, con ruido de tempestades, estallan los pensamientos como granadas de sangre. Soy un Quijote irredento. Producto de otras edades, he sobornado el insomnio con largueza de magnate. Y cuando llega la noche, resucito a Rocinante para correr por las venas un galope de ideales. Yo busco causas eternas en accidentes triviales. El termómetro del río me da la fiebre del valle. Pulso el ritmo de los astros sobre la arteria del aire y en siete granos de arena reconozco siete mares. Sorprendo en la mariposa una bandera sin mástil. En las antenas del grillo la vibración de un mensaje. Siento gestar la semilla cuando analizo el estambre y sorprendo en el cocuyo una sortija volante. Sueño con largos caminos, cinturones de la tarde, con un gajo de luceros en el límite del viaje, con un retazo de azul sobre la cumbre distante y con la novia sencilla de los ojos nigromantes. Crucifiqué la esperanza sobre una cruz de rosales. Ya conozco la nostalgia y sé que duele en la carne. Con una espina me basta para clavar el paisaje y solo pido a la vida que me deje a Rocinante. Thank you.